Chilai a hi u keng ni hon kham kit tauve. Tuni chu mun khat a o dan kit ta. Chi doh thei lou hiam kim. Him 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 na. Lam. Lai mun a hi gari kikhel tuna um kit ding dan. Chulai le Zojang tek mun chu hi tai na. Bu ka ga ne chai uva tua hi, hung kipat doh pai kit ding kahi tauvin. Kaprang bazar ka pha tauvin. Ka u ten hung lauvin. Chulai mun hi tai na. Chi mi chair lang. Hello guys, nabonchauvin jingkah pha le nikho pha chibai kahin bol kit e. Tuni kho video diu chu ahile, Kangpokpi langa pat a Lamka lang hin jon ding kahi in na. Video chu hin sim ding hiuvin tin, tukah hi i sopiteu, Milong, i sopiteu u keng ni ho jeh hin na. Lampi u i kilen mat nau hi ahahsa thim in chule, kichat nom thim hijongle, chilou thei kahilou jeh a chu tuni kho hi hung che ding kahin tin. Che ka chena lampi, lamkah tui kah neocha cha ho, boina ipi ham ti ho chu kahin kap lele ding hin tin na. Video a pat a pat jo chan gei, thanom tah in nana ve kit uvin tin, like, share, subscribe nana bol kit uvin ti chu kitem nau hite. Guys, tua hi joi joi in lamkai chan in kha ding ahi tai a. Mi lunglen ta he. Ka den, tui ga ka pai kit e, mi lunglen. It's me, Vicky. Ka thilpo ma ga tam ti a chena. Vicky ning tha e te tua hi lamkai chan. Ong tha re ka kile ke de ke. Lang chan hi gari. Lampi pama, lamkai lampi pama hing tha doh tai in, joi joi. Kol jong bam hon, ui frame hon. Ka thil ho chu che tai na. Gari ka nga rei te Kangpokpi langa pat a hung ding ahi tai. Ole, ole, ole. Bye, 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 bye. Over. Bye. Over, over. Moto ki ka sin dan chalo le. Ole. Tua hi, hung kipat doh ding kahi tauvin na. Turf ground koma chu ka ga mu hin. Chulai turf ground ahi tai. Mi khat ka ga nga biu na. Chute koma chu thil ho ka ga su kimu hin. Oh guys, ana dum su thil pa vin. Oh, Kangpokpi lang ko. Nang phailei man ho jong. Gari chu exchange ka nei diu ahi tan na. Chulai a ka hung u hi ja tua hi. Camper sai ka che diu ahi tai tua hi. Che Motbung bazar mun hi, Motbung mun hi. Ahi jongle, che pai kit u te le. Mun khat a o dan kit ta. Ka te lai lampi ka sia. Chi doh thei lou hiam kim ta. Gari o dan kit tai sot ho. Lamkai chele chi jing. Chilai a hi ukeng ni hon kham kit tauve. Lai duty post ho kisa uva. Ei so lou ve te. Akikum na diu jao lou hi le. Entry kibol hilou le, ipi abol u em. Amun ho chu. Gari ho tam tho ina tuni chu. Solo ta. China, china in solo ta. Namaste. SP Road, Puilung, Rirang to Sak. Lai muna hi gari kikhel tuna chu um kit ding dan. Chu kahung na mun u, kahung na gari u chu ya. Ipi kibolna tam vang kahe thei hih na. Mo, bol bol a kim ding ahitai. Highway lai tah. Kikhel ding tiu. Chilon ha. Chilon su ha kit diu, lang gari a hon het kit diu. Ikate, su sam thei. Kemang chita e. Ai, Jojang te mun ka thung uvin, bu kan ne diu hitai o. Thim chin. Kei chu asa men in piu. Guys, piu tu. Kya pat jing ni te cha pa. Thim le tika. Lai na thikit na lai se. Chulai le Jojang te mun chu hitai na. Bu ka ga ne chai uva tua hi, hung kipat doh pai kit ding ka hi tauvin. Chulai hotel mun a hi. Bu ka neu hi na. Chule, ka hung nau gari chu hi. Ni vei thum vei lang kikhel lai ta hi, su sam thei lou tuni chu. Jojang te mun chu anom te jeng na. Kichoi sel. Ai, chi, hei ka ve la chi kei kei ta na. Ka phong te en tua hi. Ui nei ka sam te chan fresh dan dan a kim thu in na. Kha ba jeng ei ta bu ve. Chi ve bu. Anom lheh jeng e. Bu ne na mun ne tam tam mi hotel. Kaprang bazar ka pha tauvin. Ka u ten hing lauvin. Saihenjang ka lut pai pai tiu ahitai e. A kyap chi le ka gil kilo pi. Bu kan ne la ka vase. Chi kei kei ta na. Kap de jing e, guys. Mo jong lou kun a hung kile uva na. Nga Saihenjang langa hung pai pai u hi e. Michelle, pet number 10. Lalminho. Nana khan dom lo. Leo, chuchu Kaprang bazar ka pha na ka hin vetsah hin tin. Chule bo. Hi guys, tu chun, Lamka mun a ka u te umna chun ka lhung tan. Chi, Aching nau ka ga pom in, hi da Aching. Chulai mun ahi tai na. Chi Michelle lang ata. Chulai mun ahi tai, Tuntun House. Tuntun House mun, pung 5 makhai ho vel in ka lhung in na. Jingkah pung 10 lang hoa Kangpokpi lang pana ka kipat doh chu. Tu pung 5 makhai hon ka lhung tan. Damsel chai na. U Keng ni ho bon um da le sona ka lhun dei te. U Keng ni ho ja ka gei lo hi themkhat. Hichan chu ahitai na guys, tuni khoa dinga video ihin sem dau hi. Hichan nan kichaisah tau tin, ta viewers ho sina pon chavin mangpha. Bu ka hin ne diu ahitai e. Tuni Lamka ka che ka u tenin kipapina jal a chu, vohsa in welcome han hin na. Kipa momo jeng ka favorite curry jong hi kit in na. Tua hi ka hin bol chah diu ahite. Battery jong ka nei lou ahite. Battery um louna san san a ka hin bol. Oh, ka den itiham ka he he tu. Kei ka hung ni ta lai ga phin ti. Vohsa curry. Okay. Wo than ni je mo te de. It's me, yeah. Aching, nang ngau. Aching. Bu ne khom na, vohsa me. Mukbang kan bol de. Thil tam khat la do ha. Mukbang ka bol u te. Dong jo ma jo ke ani ma ta ti. Ti ba hai tang.